Eesti Tallinna tegevjuht Alexol on täna põhimõtteline võit sellise põhimõttelise vastase vastu ka ja Tabasaluga on sellised kord niipidi, kord naapidi mängud. Mis täna selle võidu tõi? Kõigepealt me väga tahtsime võita täna, sest 7 või 8 järjestiku kaotust ja siit nagu 9, see oleks juba mitte emotional damage, vaid ma ei tea, millises nüüd asmes. Ja tegelikult mäng oli selline, et pigem võrdne ja ka no, hetkel lihtsalt täna me olime parem võistkond. Ja kogu see nüüda, ma ei tea, me lihtsalt olime väga tigedad ja kurjad ise enda peale. Ja see andis meile lisajõudu, lisamotivatsiooni, oli näha tegelikult, et võib-olla mingid asjad ei sujunud nii nagu Andrei Kalimullin tahtis, aga just see tegelikult, et see lisamotivatsioon viimaste tulemuste näol just tõi meile selle hea tulemuse. No täna mingis hetkes, just võibolla see teine poole algus, kas tundus ka seal, et mingis hetkes võibolla võib see mäng käest minna, et Tabasalul kohati oli päris palju variante ja see üks ühe väravane edu, sest teine kord on selline libe tee või oli kogu aeg selline kindel tunne? Tõtte, viimaste tulemuste põhjal mulle, ma üldse nagu ei, noh, mina, no mitte mängijana, okay, mitte treenerina, vaid ameti isikuna ütleme nii, tekis jah nagu selline tunne, et näiteks see mäng Elvaga, kus olime vist 3-1 ees ja siis lõpuks viimastel sekunditel lasime mitte isegi võidu, et isegi ühe punkti nagu käest ära. Et ka täna oli nagu, no Alati teekud. Me usume, et me võidame, usume, et me oleme parem võistkond, aga paraku jah teekud. Oli see nii ja mul on väga hea meele, et täna saime selle võidu kätte ja sealt äkki, no ma ei tea, mitu vooru jäänud hooaja lõpuni äkki siis 8 järjestikku võitu tuleb. No. Nagu selle nagu hea, selle nagu emotsiooni nagu jah teekud, pommi nöelda peale, sest tõesti tegelikult meeskond oli ülimalt väsinud kaotustest, oli ülimalt väsinud sellest negatiivsest nöelda vaibist ja nüüd tuleb ütleme hea vaib ja head tulemused ja no, ma ei tea, äkki proovime isegi medaliteni nad ei jõuda, et muud midagi. No, küsiks lõpetuseks sellise rõõmuste uudise veel, no Kirill Nestorov, no tõeline tiptasemel mängija ja no tema üle vist on ka üli hea meel, et tõest on sellel hooajal teie suurim värav, kui te täna ka no teine värav veel eriti ilus. No Kirill lööb mitte ainult tulge meile trenni teekud, ta seab veel nagu veelgi nagu paremaid trikke ja muid asju teekud, meie treeningud ka nagu kõigile avatud ja kõigile no, tasuta vaatamiseks, et palun tulge, ta teeb jah teekud ilusamaid sooritusi. Aga mis puudutab, ütleme nii, Nestorovit, jah, teekud on tõesti võimas mängija, aga mitte ainult ema. Et, no, nii, meid on selliseid terve võistkond ja noored ka juba hakkavad väikselt peale nöelda, pressima neid staare, ütleme, old staare. No, ja ma usun teekud, et ka no, järgmisel hooajal me oleme valmis palju enamaks kui selle aasta tegut. Ma ütlen ausa tegut, et ka selle aasta tegut oli unistus Premium liigast, võib-olla väga tagasihoidlik, võib-olla jah tegut selle aastal see nagu ei õnnestu, aga järgmisel, ülejärgmisel ja nii edasi, et me väga tahame Premi, nii et ootameid Premium liiga, me tuleme. Olgu nii, aitäh sulle nende sõnade eest. Jah.